Asini rohama dihamu dohok dame sian tuhatta debata dohok sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Hatani debata dihita ima sian surakni apostel Paulus tu Huria Filipi bidu tolu mamukama ayat 10 pitu rodi ayat 20 sada. Ucahama dihita songonon. Rap sitiru ahuma hamu alia kadongan jala pamanat hamuma aka namar parange songo kami sitiruon muna. Ai songon naung jut hudok tuhamu jala anggon waing mardongan ilu do hudok. Torop do marpangalaho gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamaguan do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata. Sialahonon na dihasangapon aka na ditanoon di parohahon. Ai di banuagitjang do sabulutta. Sianido tapai maima si pangulu hita Tuhan Yesus Kristusi. Paubaon nado dagikta na leaon gabe dosen dagingna nasangapi. Obar tu hagogoon na ai tarpatuduk sado saluhut tu ibana. Ima sahatna. Uriani tu hata na hinaholongan di bagasan Kristus. Topik dihita ima asa gabe tiruan hita. Adong sada huta perkampungan namargoar Amis di Amerika. Jadi hutaon ima kelompok masyarakat tradisional. Dangapala memprioritaskan aka teknologi canggih manang kendaraan songon mobil manang handphone manang telepon dohot lanak kanasing di sadatiki Roma sahala ro tuhutai meninjau tu sada parsikolahan dibereng ma akadak danak songoni ma macai bahagia marmiami rak mekel dangadong na marbada dangadong na masih songgahan dangadong na muruk manang masih janggulaan nate gabe disukun ma kepala sekolai songona longang do rohaku mamereng aka parsauran ni akadak danahi dangadong namuruk dangadong namarbadai ahado rahasiana ninna. Jadi Roma kepala sekolah didok dangadong rahasia disi. Hiadoho mamulus hutaon mamereng aka natoras naso tarbege suara nasida manonggahi akadak danak manang mamuruki akayanakonna dijabu dangadong kan nena kepala sekolah memang ido sada contoh sian natoras doi nena bahwa orang tua harus jadi teladan gabe sitiruon molo di bahasan waing didok role model mak inna ya. Jadi memang macegodang do pakorhon manang pengaruh dari sosok profil orang tua terhadap anak-anaknya dan perbuatan ini yang sangat mempengaruhi daripada kata-kata walaupun terkadang kata-kata itu bisa menyakitkan, bisa merendahkan, dan bisa menghakimi. Alanido adong namandokon memang
anak itu mencerminkan orang tuanya. Gak jauh buah jatuh dari pohonnya. Hape natuari sogot ubege sian infotainment salah mandok. Pohon itu di bawahnya ada sungai. Jadi kalau jatuh buahnya langsung dihanyutkan oleh sungai katanya. Nomor 8 bahwa bisa saja anak itu tidak dapat meneladani orang tuanya karena pengaruh dari lingkungan yang sangat besar. Apalagi di zaman ini. Tarlumo bima aka kecanggihan teknologi dohot aka pergaulan manang parsauran. Nah luar biasa. Gabe tarsingo tiba di huta molo di pargodungan biasana jabunya kapadita ke guru huria bibel fro di pargodungan ido laos di sido adong parsikolahan ate jala au oma pengalaman saleleng ngoluku nasoboi hulu pahon saya pinatangi-tangi ma aka guru na di sekolah i satai bihi tahun mulai sian na masuk kelas saat tu na mengunjungi seholan na hata barangsi do di pasahat tu kada danahi si pata malitot di doi ba mabbege bah tahe na roha harui banga tubu di kota majoningon dangadong songoni jinalo akahata sian na tua-tua niba manang sian guru niba mulai sian SD SMP SMA hape ko juktang ma akan nasongoni ini sangat luar biasa ya abe nanaing sitio pun yaka dak dana mulo aka hata-hata guarnya kapinahan nama saya pindah bege-bege di kelas apalagi mulo di huta rupani mulo adong do songon na sentimen manang adong persoalan aka hobar balok manang tu kanatoras behebis maun anak kon naon iko dibuli mayati saya nggak tahu apakah itu sesuatu hal yang wajar atau tidak ali songonima saya enggak ma aka guru di hita di kota dan apalah songoni karena sudah punya psikologi yang kuat ya dang dope aka undang-undang ya kekerasan dalam terhadap anak-anak. Nah alani do dison ma ita aka natoras tarlumobi laho mengajari aka yanakota. Apalagi di zaman Covidon lebih kurang 2 tahun kita anak kota daring nuaing pajejenin na ya kalau tidak PTM baboy do alani situasi aturan nasugut do anak kota PTM tatap muka HP ikon pajejema ya ala adong akan namar sahid di aka parsikolaam apalagi aka natoras sudut neposo mengajari aka yanakonna bangun luar biasa onate dang holan nagabe daring be gabe darting nama kan suara penga tulangi tanon bege-bege oni ya jadi nga matce gudang marlas nyerohakan natoras nga dong be tatap muka persiko nga mengurui ya emosional bagaimana mengajar anak-anak ini dia jadi memang diuji kita ya jadi persoalan masalah-masalah yang kita hadapi ini anak kita bisa menonton kita melihat kita siapa kita sebenarnya, bagaimana karakter kita yang sebenarnya jadi orang tua, apalagi inate. Kuriani tuhata di terpukta di do apostol Paulus tu huria Filipi nang dihita apalah di tikion. Tido kibana
Rap sitiru ahu mahamu. Ikutilah teladanku. Buasa pola didok apostel Paulus songoni. Cara hidup yang bagaimana yang harus diteladani oleh jemaat itu. Dan kita pada saat ini. Nah parjolo ima sadok ngulu ni apostelido. Nah ikon gabe tiruan. Dinalaho pararaton barita nauli ibana gudang mara. Ragam akasi tawonon. Naniaye imana. Pada saat kelaparan dipukuli ketika dimaki pun dia memberkati. Ketika dianiaya dia sabar menghadapi semua itu, bahkan dijamitai ibana do akar ruas ni huria nangpe di bagasan hurungan ibana di hati hai. Ketika dia difitnah dia juga menjawab dengan ramah. Marserep ni roha do ibana disi. Garyada ditanyakon. Diajari do ruas ni huria, diajari do hita asa tatanyakon nasida nama cahati hita. Takya ibana putus asa. Inilah yang menjadi role model kita dalam pelayanan, dalam rumah tangga juga sebagai orang tua. Apa di partikiatan waingon, kudang do kita menghadapi masalah, holan roh pia kesitaonon, ngapitor songona putus asa hita, nga songona boha-bohau kita namar Tuhani. Holan aci pe rohata di bedongan sahuria, sahudulan, tanga dong begiolo rohi mar minggu. Gari ada di blok nama te hempot tak diblokir. Songoni do gudang halak Kristen. Seunang maadong dihuriat tate amanginang. Banyak persoalan yang kita hadapi. Molotung pe adong halak dang ruar ibana sian punguan alani acik ni roha, alani persoalan-persoalan. Pasongoni masongon nedo ni edenia mayete. Tapak-tapak pahudul barohama masih langan kan itu. Aku boto manang na ikon songoni nama huria. Hape si taonon ragam nani adopan ni Apostel Paulus. Mungkin hanya 0 sekian persen yang kita hadapi. Dibanding daripada yang dihadapi oleh Paulus. Gimana parjolo? Napa dua hon memang di huria Filipi nong adong do aka pangajari gak menyusup masuk di tonga-tonga ni huria ini manggaori haporseaon ni ruas ni huria hati hai alanya ala memang disima di dok Apostel Paulus dang adong pangalahon nasida naboy tiruon pangalahon nasida ima pangalahon narorang mokus setabi olan butuhan nasida do disari honasida di pardebatahon
Holan tano odo di pardebatahon nasida. Ido didok Apostel Paulus dengan bahasa sederhana, jangan mereka menjadi teladan bagimu, jangan ditiru. Tapi ya kita halak Kristen na porsia di Tuhata Jesusi di do Apostel Paulus nang pehita di Portibiot do pehita tardok warga harajaone de batado hita. Panean harajaone de batado hita. Nang pehita di Portibion sebagai warga negara di dunia ini kita, tetapi kita juga adalah warga negara, warga kerajaan Allah. Aku sangat terkesan dengan tokoh teolog Rick Warren, ya, bukunya The Purpose Driven Life, hidup yang digerakkan oleh tujuan. Nampe di tempat tuh kita di Portibion, ale songon anak ni debata kita memang ikon tapatuduho do, songon dia do hadiriot ta. Karakter kita sebagai peniru daripada Kristus itu. Alana halak na saya toktong dopi mangolu di bagasan dosa musuh disilangi doi. Nina Apostel Paulus. Mereka menjadi batu sandungan bagi jemaat yang lain. Orang tua yang masih terus bergelut dalam kehidupan malam, kehidupan yang gelap, rotu jabu holan na mabuk-mabukan, gabe tiruani gabe tu aka yanakon. Bagaimana mereka dapat melihat profil ayah mereka, orang tua mereka itu dapat menjadi teladan. Alanido disonma didok Apostel Paulus bahwa rap sitiru hamu maau. Alanya alan nunga ditiru ibana Jesusi. Nama teh humokop dosata. Los ido markite ido songona ido ni Jesusi. Au sitiru do huleho tuhamu asa di baik kamu songona hubayani tuhamu nina. Inilah yang diteruskan oleh Rasul Paulus, mau diteruskan kepada kita pada saat ini. Nah alanido hamaka dongan buhado kita gabe perenungan di partikiatan waingon. Marilah kita sebagai orang Kristen yang dapat diteladani. Bukan hanya kata-kata, terlebih daripada perbuatan. Marilah kita menjadi teladan sebagai orang tua di tonga-tongani keluarga ta. Marilah kita menjadi teladan sebagai parhalado gabe tiruan di ruas ni huriatta. Tarlumobi di haporsyota menghadapi aka tantangan zaman waingon. Alanido ikon komos mahita manyup hatani tuhani. Warga harajau di Batado hita di tempat ton di Portibion asa gabe tiruan. Amin. Martanyang meta. Mulai tema diho ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Nagabe tiruan di hami. Disudi akasi taonon. Nong mate ho humokop hami. Makokop hami pardosa. Pasahaton haluaon. Dohot hanguluan na manoktong. Tuhan nunga dipilit ho hami. Nunga diain ho hami. Gabe anak ni harajaonmu. Jala di tempat toko hami di Portibion. Asa gabe tiruan hami tarlumobi ma di akadongan nami naso saha porsiaon dohot hami. Asa marhitei martaba-taba kana porsaya di ho Tuhan. Tarlumobi manang di tonga-tongani keluarga. Hami songona toras gabe tiruan di aka yanakon nami. Songoni nang hami aka naposom, aka parhalado, aka keluarga.
gabit tiruan tuakana torop. Atong pargogoi parsahalai mahami Tuhan. Asa dapotan pasu-pasu halak mamereng marnida mabege barita na hupasat hami marhite parnguluan nami siganupari. Atong pasu-pasu mak sudi ruas ni huriam manang didiape dilihat portibion. Upuji hami maho di bagasan Kristus Tuhan nami moliate mak rohanami diho. Amin. Mare